Ha bucciato! Ma guarda le barche! Le barche! Chi mi fa guardare? Chi mi fa guardare? No! Ci sono le piante! Guarda il costino! No adesso ci sono le barche! Vuoi vincere? No, dietro no! Di fianco! Hai visto chitano? Di fianco! Papà mi lo mandi a mamma! No! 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 No!